Yabona ke amezwi ootamkhulu benu apha babengametshi, babengametshi mntanam, babengametshi. Futhi ke wawunazidikazi nakuba lihlanga phi. Yabona ewatamkhulu wakho endilaziyo endandilithanda gqithi lalihlala kwaKanani. Wayethi ke xa izawuya kulo ndizompakishela, wayenebheki, wayethanda gqitha, wayesuka naye ezimayini ngapha eRustenburg, ndimpakishele, ndimpakishele zonke iimpahla zakhe nemithawuzo yakhe namasokisi, yonke into ndifake phaa, ndimfakele nesikhaftini ukutya besiza kutya ngokuhlwa aneswa, ngoba kaloku kwangekho zimoto kudala, utamkhulu wakho wayengenamoto. Unoba nemoto ngoku uzawuwela umfula, ngofuneka athi emane ephumla esiya phaa lankazana yakhe, ahambe esitya esi sikhaftini. Futhi ungacinga uba xa ebuya phaa uzawubuya njengandiphethelanga nto. Laa nkazinyana yakhe imfakele icala lehagu, kuthiwe makaphathele mntu. Kwakumnandi gqithi, inani yakhala ihi, kwakumnandi gqithi anesu. Yho, hayi.